Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Apay nagsinungbat kayaw kin ni Marijuana. Kano ko namlan asino akalalaingan. Apay, awan panunot ko aya. Apay anya timbaga na king kaya. Natnag ko tay supot tikinan ko at tinapay a ginatang ko ijay istor ni Nena. Kay, Naira na ngamen nga ijay batog titirsina na tinakatnagak itinasaw asupot. kay, Idi kwan, kuna nameten apidutek kano tiwara. kay, Jak pinidot tamasadutak. No di kat imbagak, apidutan na no kayat na. Sakon to tinalikodan. kay, Binugawan na kidain. una, tanakaungutan. Dajay akwa ng baak. Ha? Tong patong paag topay. Ay natuyang, di kagtang-tang sayt. Tasan na nasaya ati kasta. Dajay akwa ng atitangsay. Liklikam ti makiapa. Sana nasaya day ta. Ay nabadaong nonikwa ng laang. Ha? Jak atrasan. Karamotak topay jaropa na. Ay natangsit ka talaga tuyang. Awan latap pa nagbalbaliw mo. Asino mat ngamin ti saan ang makaungat, kat mangin insulto mat ngamin ni Marituyang. Ginatang na iti sabali nga istor. Ita, iwara na laang di tabatog ti tersinak ti ukis tinanganan na. Ay, kastagayam tinapasamak, Maray. Idi imbagak apidoten na ti warana. Kuna nakit din nga gindadalo sa kanaw. Idinto ta nakawarwaramat laang taglawlaw kaw. Nay, nagdalusto pa'y ti aglawlaw mo. Taka na yun nga agwalis ka. Isumat. Jak nalapdan ti pungtot kaw. Binugkawak ay talaga makipangetak kuman-kunkwana ka. Ay, imbag tasaan, Maray. Imbag nga rota nalapdak ti riknak. Nga ala, bayam ta kasaritak ni Marituyang. Ibagak adinan ulitan ti kasjay ngay naramid na. Tamadimot nga agpahiso. Ay, manipod ita. Jak kaya nakasarita day jaya tao. Di oray saan kami nga agtong-tong-tong aginggat panungpalan. Ne, Maray. Ay, maray. Jak pagtatakunan ti kumari akasken kwa na. Ala, pabaawem tapungtot mo, Maray. Taagsarita kayon to. Tama di ti agap-apa nga agkukumaray. Ay namaray, no imay ka takasarita nak may papantin ni Marikwanang, agawid ka laangon. Kastoy nay, Maray. Kayat ko laang met maayos kayo adwa. Taag kukumari tayo, met. Ay agawid ka kidan! Na- Manaktak ka lang iti panag-games ko dito'y cellphone ka. Ay. Ala, agawid ka. Taawan survey ti imayam dito'y. Disturbo ka lang, may sakamot nga ginlalaing. Anya. Kunam siguro no nalaing kalaunay, tamapagkapya na kamay iti dayjay abaa. Na. Nung ka! Di oray man dua kayaw, Na. kat agmay-may saa. Kabailan kayo lata apag tinim ugan. Na. Anay ko. Ha. Apay akin na to sa nakngay. Tabarang malawlawagan takinatangsit mo, Maray. Di ko nam kaday, kat saan ka atutupan? Ay, padasam! Taon na tak amin abuok mo, salbag ka! Ha, kasarsarita ka itinasayaat, ngampasig a kinatangsit ti sungbat mo, kayat mo, tapay-payswak nga unnatan tabuok mo! Salbag ka abakbaketan, makapasuron ka! Sige, manipod ita, saan kan apakibyangan pa'y? Uray saan tan nga agtong-tong-tong iti lima atawan! Saan di saan? Na. Anya ko ba? Buwak! Ay, mahay bladak iti dayja at toyang. Taapay mo. Natangsay. Di ka pala na irwam ka ni Marituyang.
Ken maysa. Agpapada kayo metlang nga ako kumari. Natangsit ka metlang no daduma. Na, Uray ni kagawad ko nang. Natangsit metlang no sometimes. apay akas la kanunungam ni Marituyang. Iso ka di ti isakit mo? Ibagam no iso ti isakit mo. Tada kayo langan ti agasawa. Ay! Makitam dita nga ugalem. Pudno, Mike. Di nakpay isakit nga asawam. Tanituyang buyang yang ti isakit mo. Ay, kwa! Saan ko nga isakit ni Marituyang? Hostown! Sagay! Da kayo langan ti agasawa ka ni Tuyang. Ah. Tangay isumat ti isakit mo. Kagawad, uray si kanu daduma, kat natangsit ka mait. Iswasak ba ka pungtot mo ni Nanatuyang, kita ang pay nga umuna day tabagay. Oy, anya ka di aya ti gatangam, taing kan. Ha? Awan pa'y serbim akasarsarita, tadinak mo't gayam isakit. Awan sakit ko kada kayo kini Nanatuyang, tagpada kayo atang site. Anya? Mala, ikan na ko nita asukar kan kapay, tayo na kaon. At iti bayad ka. Aw. Sige, aguray ka taalaw ti gatangam. Atay, day ta ti gatangam, ha? Napengin to pakma. Kita am day tang ugalim kagawad ko anang. Imbagak lang matipod nung ugalim Kasi ka, mayat nga ro ti ugalay alaman, ha? Mait, mala, inakaon. Saan ka natutupan pa'y? Jak kayat niya apa? Kasta gayam tinapasama. Ay, una yan ni kagawad ko nang. Unang kang, into bak natin ginatanggaw. Tangsit mo't day di amaysa. Kasla kayat natin apa? Nimbaglangan at ajak tinutupan. Ay, tinutupam ko man na. Inarakop mo ko ma. Sa mo inarosib-sib kan impidag-pidag-pidag-pidag. Yay! Kita no di agtal na, ta kayat na. Nganya lalitan ti bagbagam matanggal. Joke only. Ay, pasinsya amlatan iti inaramid na. Gagangay na, ta bumakitan. Damag kaw, kat uray da na natuyang kanantibanang, kat natangsit da. Ay, kas nakunakaon. Gagangayan ti bumakait, uno maidadan. Nalabit, kasta dagiti agminupos. Ha? So, saan tayo lataidan nga italtalat? Awatan tayo lataidan. Ni banang-banangan day tumasabat ka. Ha? Saan ko apan pansinin? Kunamutlan asino anapintasan. Oh, apay akas tati panang kitam kanyak, No, apay asikapay lang ti masabat ka. Mas daawak ka! Tanagado ti mabalin ko ang masabat! Ngam apay asikapay lang! Kunamutlan napintas ka. Napimpintasak mutlang sika. Agraraman! Ay, agraraman ka mat. Di ta ka man laangan. Sika di agraraman! Ha? Ay, Naidugmam ni Maribanang! Anay ko. Titakyag ko anay pakpak. Nagsakit. Ay, mabit lang tailutak, Maray. Anay. Anay ko. Ay, unay kalaka nga minan. Aya, tadi mo kitaan ti dalan mo. Anay ko. Ay, Anay. nagpardas kan tumo nga min amag na. Ahap. Abday ta, nailot kon. Pimipyamot sigurun ti sakit na. Wayne. Saan una yan anasakit? Ala, inta ijay ayan ni Marikwanang, taadalana na apagilaw. Ulitak nga ilutan tatakyag mo, taikan ta itilana. Alaman nga rod, Marituyang. Anay ko,
Inayadamat nga ilutan. Marituyan. Wen, amo, di ka agdanag. Naimbaglakit day, ta saan pa'y naibos day talanak. Ta ada pangilot mo kan ni Maribanang Marituyang. Wen nga road, maray. Ay nga maguray kayo. Kunak manuwar kayo. Apay nga ilutom, matan ni Maribanang Marituyang. Ay na, lipatin tayo pa'y laeng day tawar ako na maray. Tinaskon, mailot ko to'y takyag ni Maribanang takaasimag. O sige, Marituyang, agmerienda tayo. Pag meriendaan da ka, ta inilot mo titakyag ko. Una, pagyamanak, amaray. Ala, ilibre kon day ta merienda para kada kayaw. Takas makita kat peace kayaw na. Saan kayon awar? Ay, sorry, Maribanang, tanatang sitak nga agpaisaw. Sana balay, agbalbaliw akaw ni. Ay, sorry, mate, Marituyang. Tauray siya kat natangsi itak, mate. Ay, saan laada kayo tinatangsait? Uray siyak, natangsi takmat. Ay ngam, agbalbaliw tayon nga agpaisaw. Nga main, babakit tayon. Rombang apis ti agari kada tayaw. Saan kat awar? Wen nga road, Marikwanang. Ala, agbalbaliw tayon. Takababain. Babakit tayo nga agpaiso. Ngam agtitinang sit tayo. Manipod ita, saan tayaw nga agtangtangsay? Oh, adto, ikwarog. Padiguan ka iti pansit kan adobo a karnit manok. Ha? Hindi kan mas daaw. Kan agkidawak iti sorry kan ka, tatinangsitan ka iday. Ngam di ka agdanag, sanin ang maulit. Ay, bakit ako? Iso masapol nga agbalbaliw ako. Baliwak ti maday agalad ka. Ay, ay, ala kat agyaman ak itim padigaw kagawad. Agyaman akmo, ta inawat mo. Sorry manin Suray talaga. Gagangay iti taaw kagawad. Tumangsit no dadduma. Ngem pagsayaatan na, taddalat tamakuna apa nagamires. Uwin nga rod Ay katala kagawad. Agyaman ak matitim padigaw. Kid, okay kayon kay ni Marituyang. Wen, inteng. Ay, inaimbagta na idugmam ka angaron. Nasaya at launay. Anya, nasaya at para ken katipan na kaidugmam ko. Kaya't ko asawen, day tatiwagas tapno agkakapya kayaw. Uno nagkapya kayo adwa. Ha, Iso day tay kunada. Makaamiris kanton. Inton mariknam ton ti sakit. Oh, ay, kit pagsayaatan na ata nagkapya kayon kan ni Marituyang. wen nga road. Itataba bakit kayaw? Likli kanyon ti agtitin ng sit. Saan na nasayat day ta? Agaramid kayo kit di iti pagsayaatan. Pagtulad ang dagiti agtutubo kada kayo. Saan kat aday ta aga-apat yar aramidin yaw? Hawen, inteng. Talaga asaanan ang maulit. Talaga ang nagkakapya kamin kada Marituyang kan Marikuanag. Nay, pangipanam di tapansit alinutam. Ijay tirsina ni Marikwanang, adda ijay ni Maribanang. Agmerienda kami ijay itilinutok apansay. Ha? Di mo tagap-apa kayaw kundi Maribanang? Saan itan? Pis kamin adwa. Ay mayat ano kasta? Adda imbatik apansay para ken ka. Agmerienda kan tumutan. Ken adda meten kape ijay tirmaus. Sige. Pasensya ka pa'y laeng abadawng, ta saan ka amakadwa itang agmerienda? San abalay? Takanayon tamot nga agsangsango numanganta. Alawo na, nipan munday tapansay, tagmerienda kayaw. Wan badong, urayon da kong dagiti kukumaray. Kit manipod ita, agbalbaliw kan.
San kan ngagtangtang say? Wait. Wen ba daw? Tamas naragrag sa kamudlaeng, no awan ka paapam. Una, amumidaytan ka dagiti kumaray. Iso nga ita, nagkakapiya kamain. Iso nga ita, happy kamain! Wala na to yang. Happy ka talaga no awan ka apam. Ala, ituloy nyo tiyang balbaliw kadagiti kumarem, tapno naragsak kayo lang ta. Ala, sigay! Ditan tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng! Insurat yan iti direksyon ni Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.